arăng đĕ, arăng ba leh. Anŭn hă? Pih tih ih dŏ Campuchia hlâo dih 2002, 2001, 2002 anŭn. Pih tih ih dŏ anŭn hmâo tơm pô čô yơh. Campuchia hlâo. Tơlơi mơ̆n anŭn, jơ̆m hmâo sa pô mơ̆n lah. Sa pô, sa pô anŭn nao pih tăm yơh. Nao pih mơ̆n, trại dih, trại pơ anŭn hă. Kâo thâo krăn lah, Ratanakiri, anŭn. Trại sa dơ̆ng wơr bĭt, trại wơr bĭt. Anŭn, kơ jing, hrup dua boh, abih bang. Dua boh. Anŭn dua boh trại. Rai mơ̆n, rai jih jang mơ̆n lah. Anŭn, rai abih bang. Pơ anŭn tơlơi anai arăng tŭ jum hlâo anŭn, gah tơpul Wia Mơthom hă, ƀôdah gah tơpul ơi Mơtut hlâo tŭ jum ƀing mơnuih mơ̆ng Campuchia anŭn. Leng anai rong soh lah. Pơ anai lĕ kơ Wia Mơthom soh lĕ đa yua Wia Mơthom soh iâu tơ ñu nao pơ dih anŭn lĕ hiư̆m pă. Mơ̆ kơ rah anai ră ngơr đôč jang ƀing mơnŭn mă bruă hơjăk tŏh mơ̆ anŭn nă. Nao tăt mơ̆n ƀơh. Nao ƀơh dih, nao ƀu thâo krăn ta, ƀơ đang green, đang salad dih kâo ƀu, ñu phara anih anŏ. Anŭn. Ƀơ ñu ƀu bruă anŭn hiư̆m ñu thâo nao lĕ, anŭn tơm năng anŭn. Tơdah ñu ƀu bruă kơ, tơdah ñu hmâo, hrup hmâo tơña ƀiă anŭn, ñu nao tăt kăn soh lĕ tơm mơ̆ anŭn hă. Ñu nao tăt arăng truh pơ đang sơbơr anŭn, nao tŏ drông anŭn, krah anŭn, ană mơnuih ñu pô. Anai, năng ai, ñu ƀu hmâo nao ôh lah, tơm mơ̆ anŭn hă. Yua arăng čă tui kơ hmư̆ anăn ñu mơ̆ng anai pơ plơi rĕ lah. Anŭn arăng hmư̆ hiăp ñu ră ñu jing khua anŭn nă. Anŭn ră khai, anŭn nao tŏh anai čô ñu yơh. Anŭn jing arăng yap tui ră ñu anŭn nă. Yơh, yơh. Ñu arăng ƀu čang tŏ drông arăng tŏh mơ̆ anŭn. Đa kâo hmư̆ anai ayŏng adơi ta brơi đa, đa lĕ anŭn Wia Mơthom đưm ƀu brơi ôh ană ƀôn sang ta nao pơ Mi, kơ ană ƀôn sang tŭ ƀơi kor anai yơh. Arăng nao kra kơđi ƀơi anŭn yơh. Anŭn. Hmâo biă anŭn mơ̆n. Dŏ mơ̆n, dŏ anŭn mơ̆n lah. Ñu čang dŏ kơ ta pơ anŭn, anŭn. Hiư̆m ta, hiư̆m thâo, tơm mơ̆ anŭn nă. Anai ƀing geh anŭn, Liên Hiệp Quốc anŭn nă. Ñu pơđar kơ, nă ta, ƀơ ta dơ̆ng nă. Hiư̆m anăm ư añ mơ̆n, ƀơ Liên Hợp Quốc ñu anăm čem mơ̆n, sa đa tơm mơ̆ anŭn hă. Sa dôm thŭn dih anŭn hiư̆m ñu anăm čem tơm mơ̆ anŭn hă. Kơ mă ñu đĕ ră pơ anai yơh brơi ta mă bruă anŭn, dah ta mơnuih bruă kơđi čar, rai hrăm yơh tơm mơ̆ anŭn hă. Dah ta thâo mă, thâo mă bruă, mă bruă yơh, anŭn kơđi čar. Anŭn, ƀơ ta dŏ pơ dih hiư̆m ta thâo mă bruă lĕ, anŭn dŏ nơ̆ng kơ war đĕč tơm mơ̆. Yơh, yơh. Ih dŏ thâo pă kor hlâo abih tih anŭn, dŭm thŭn? Dŏ kơ pă? Pă kor anŭn. Campuchia anŭn. Yơh, kâo yap ñu anŭn sa thŭn anŭn. Sa thŭn đôč yơh? Mơ̆ng rah 2001 anŭn lĕ. Mơ̆ng 2001 truh 2002 anŭn. Sa thŭn dih? Sa thŭn. Ƀing kơtôm ih dŭm čô, abih tih gah kơring kơtôm ayŏng adơi ta kơtôm anŭn, dŭm čô anŭn rơnŭk anŭn. Kơtôm mơ̆n hă. Mơ̆ lu mơ̆n. Lu kơtôm ih. Năng ai hmâo 70 mơ̆n ƀah năng ai. Lu hă? Mơ̆ wơ̆t mơ̆ng gah Plơi Ku, dơ̆ng Plơi Ku anŭn jing mơ̆ hmâo 90. 90? 90, 90, 90 mơ̆n tơm mơ̆ anŭn. Ƀiă tơm hmâo 100 mơ̆n mơ̆ đĕ. Lu. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ta hơnai dŏ đing, lĕ dŏ blŏng bơngăt, huĭ răm plư, anai dih kơ lĕ hmâo pô plư kơ ta ôh, kơ lĕ. Dah plư kơ ta, ta ngă prăk anai yơh, ta huĭ răm plư kơ ta kơ lĕ. Tơ pơkor hlâo anai, hlâo pơkor kơ mơ̆n mơ̆n tui ayŏng adơi tơ pơkor đa kĭ, đa ƀu kĭ ôh, đa ƀu kĭ ôh huĭ lĕ kơ Yuan, đa lĕ huĭ rơpiak lĕ. Ƀơi rơnŭk kơ hiư̆m pă arăng pia anai ƀu mĭn, đa arăng pia, anai, ih nao pơ anai truh 2000 lĕ tơm ƀơh anai, ƀing gŏp ta ƀing rơnŭk mơčăm, rơnŭk mơčăm, ta mơčăm ih dŏ anai yơh. Dŏ tơi kơ rơnŭk mơčăm anai dŏng hmâo mơ̆, arăng brơi kĭ hră mơ̆, ƀu ñu ƀu kĭ ôh, lĕ đa arăng tơm kĭ arăng pia anai, ƀing ƀu kĭ arăng mă trục xuất đa anai lah. Djơ̆ dah. Mơ̆n. Tơ anŭn yua kơ ih năng pơ Thái Lan kơ ƀuh, yua kơ tơlơi arăng tơdah Campuchia mơ̆ng Thái Lan pơblah, tơ mơ̆ anŭn ƀuh. Arăng ăt huĭ mơ̆n, ƀuh arăng čang ƀu huĭ kơjăp mơ̆n, ƀing mơ̆ng tơnăn, tơdah hmâo anŭn hă. Ƀu pơđar laih, kĭ laih, kơ ƀu čang kĭ tơdah anŭn, djai mơ̆ng phao arăng, ƀu hmâo ñang kơ Liên Hợp Quốc arăng tah. Yua kơ ñu ƀu čang kĭ ôh, tơdah hmâo anŭn hă. Anŭn hă. Đa ñu hmâo mă bruă, ang laih, hiam laih anŭn. Tơdah ñu rai anŭn, mă bruă mơ̆n, anŭn hă. Ƀing mơ̆ng anŭn anŭn, djơ̆ ñu ƀu čang kĭ tơdah hmâo anŭn hă. Ƀu hmâo kơ hmâo bruă anŭn, bruă ƀu hiam ôh tơdah hmâo anŭn hă. Sa đa ñu tơdah čang đĕ mơ̆n tơblah lĕ mơ̆n mơ̆ng anŭn. Anŭn hă. Ñu huĭ arăng blah blung ƀă. Tui anŭn lah, kâo mơ̆ kâo pơmĭn sa lah dơ̆ng anŭn. Pơ rơnŭk anai kơ ih, rơnŭk ih dŏ Kampuchia hmâo mơ̆ Yuan yơh. Dŏ hrŏm Đêga ta. Yuan đĕ hă? Ƀu hmâo ôh. Ƀu Yuan ôh. Mơ̆n kơ ră Yuan, Yuan ră đah, dah mơ̆ đĕ abih, plơi, plơi hă wa, arăng plŏk. Yua Jrai ta đôč ƀu čang đĕ, hiư̆m, ƀu thâo lĕ, hiư̆m. Yua ƀu thâo jing, rơnŭk đưm anai yơh. Yua ta thâo krăn đĕ čar Mi anŭn, lŏm anŭn đĕ, đĕ kơ. Anŭn đĕ yua kơ tơjuă, arăng tơjuă đĕ, đĕ čar tui anŭn. Yua dah anŭn, hiư̆m lĕ, yua Yuan mă lŏn ala ta đôč anŭn hă. Ta ƀu thâo gah mă bruă anŭn jing ta đĕ yơh anŭn hă. Ta hyu kơ Yuan dơ̆ng mơ̆n anŭn hă. Anŭn. Pih tih hlâo anŭn, ih dŏ trại Phnom Penh anai ih dŏ lĕ. Ƀing bơnai lu mơ̆n, đah kơi lu mơ̆n ih. Ƀing čơđai lu mơ̆n, hmâo čơđai mơ̆n. Lu mơ̆n, čơđai lu mơ̆n, đah mơ̆ lu mơ̆n, đah kơi lu mơ̆n. Pơ anai hiư̆m, hlâo arăng phiăn ih pơ Mi ñu tlŏ ih jrao mơ̆n, ƀôdah hmâo tlŏ ih jrao. Tlŏ kơ? Tlŏ mơ̆n ih. Tlŏ anai. Nao tlŏ văn phòng UN, nao tlŏ ƀơi văn phòng UN anŭn ƀơi nao tlŏ čar jrao, čar jrao, Campuchia. Ñu ƀu truh soi. Tui hla ñu kơ rah ñu mơit mơ̆n lah. Hmâo hră ñu mơit mơ̆n, anŭn hă. Tơdah ñu ră, nao tlŏ yơh, anih anŏ anai hă, abih bang anŭn, nao tlŏ pơ anŭn yơh, anŭn hă. Kar kơ ñu, hmâo bảo vệ mơ̆n lah, jing hmâo bruă brơi ƀing UN mơ̆n, anŭn hă. Tơl mơ̆ čang ră pơ anai anŭn ăt hmâo Yuan mơ̆n phỏng vấn đa tơ hmâo anŭn hă. Hmâo Yuan mơ̆n dŏ pơ anŭn, trại Phnom Penh anŭn, yua dah anŭn pơ Phnom Penh anŭn, Yuan čih hră hla ar găt anŭn wơ̆t klŏ, mơ̆ng Yuan mơ̆n lĕ, anŭn hă. Anŭn. Anŭn kơ sa kăn dah čih yơh, čih anŭn yơh, anăm mĭn yơh, tui anai tui adih, jơkâo pơmĭn hă tui anŭn, čih arăng prut gĕt. Dah čih năng, tơdah ai ta mơyun ta anŭn jing hrup anŭn hă. Anŭn yơh. Hrup, ta mĭn hrup yơh ta, hrup ta mơnuih mluk anŭn hă. Ta thâo čih, čih ñu, ta ngă, ngă ñu, anŭn yua kơ arăng đar lĕ. Anŭn hă. Thâo ngă, thâo ta lui, thâo ñu djơ̆, thâo ñu ih. Pơ ta, thâo ngă anŭn, ta nao lăng yơh ih. Năng ih, năng ih, lu mơnuih čih lĕ, dôm thŭn lĕ ƀuh anŭn. Hlâo dih. Ƀuh jing. Bru, bru čih mơ̆n ƀă, ƀuh ƀă, ƀuh ƀă. Anŭn yơh jing anŏ yom, anŏ ñu ngŏ, anŏ ñu, yua dah ñu tin tưởng, yua dah anŭn ƀuh. Kăn nao lĕ. Ƀuh ƀă mơ̆n anŭn. Ther. Năng ôh. Thâo anai ñu blip jơ̆ ñu ih. Čih anŭn kar kaĭ mơ̆n, čih anŭn kar kaĭ mơ̆n hrup đưm anai mơ̆n tơ hmâo anŭn hă. Tơm năng ƀuh anŭn. Hrup yua kơ điện thoại thâo găt arăng thâo renew tơ hmâo anŭn hă. Ngă mrâo kra dơ̆ng, anai, anai ñu răm yơh, kơ program ñu, program ñu tơ hmâo anŭn, so laih anŭn hă. Anai ngă kra dơ̆ng anŭn hă. Hrup anŭn hă. Bơ ih nao tơ pă pă, ih nao pơ Mi dih nao prăk kơ wai tơ pă mơdŭm ih hơčâo ih. Hlăk anŭn kơ ñu, brăm ƀiă anŭn mơ̆n. Ta kơ yap, sa ƀâo, anŭn hă. Ƀiă, dŭm thŭn ih tla pih. Dŭm thŭn mơ̆n, tui hluai anŭn, tơdah ih bră sa thŭn, ih tơ̆ng tla jih sa thŭn tŏ, sa blư̆ tŏ mơ̆n, tui hluai yơh. Ih tơ̆ng tla ƀiă ƀiă rĭm blan tui hluai ih, anŭn. 20 prăk tŏ mơ̆n, 100 tŏ mơ̆n, tui hluai. Anŭn. Tui hluai đa čang đơi lah. Anŭn. Čang ta mă tla ñu anŭn, anŭn 10 prăk tŏ. Anŭn jing. Anŭn. Anŭn, ih nao, ih nao, ih nao pă pă, ih nao truh pơ Mi ƀing gŏp ayŏng adơi, nao truh pơ Mi, nao rơnŭk anŭn lĕ. Sang ñu pia, hiư̆m pă ñu pia, ñu dŏ tơpơtông, ñu dŏ pia, dŏ phara. Mơ̆n dŏ sang hă? Phrâo truh mơ̆ng Kampuchia, phrâo truh pơ Mi anai. Ñu pia dŏ tơpơtông hă, dŏ phara tăm. Mơi đưm dih, mơi dŏ tơpơtông, sa boh sang jrao, truh mơ̆n anŭn hă? Sang jrao, hrup sang ta hmâo anŏ anih pĭt mơ̆n hă, truh mơ̆n anŭn hă? Kăn dơ̆ng, sang jrao đet đôč, mơi dŏ ƀơi anŭn yơh, sa wơ̆t tơjuh, laih anŭn hmâo Mi dơ̆ng, yua dah anŭn, nao mă dŏ yơh anŭn. Hlak anŭn kơ anŭn arăng dŏ khăp dŏ wai lăng ta ôh, yua dah anŭn hă. Tơdah ƀu ih truh anai anŭn dơ̆ng, ƀu hmâo tui anŭn dơ̆ng ta anŭn hă. Yua lu črê ta laih. Anai truh anai anŭn, duah Yêsu anŏ hlơi, hlơi anih anŏ pơpă arăng ba yua dah yơh truh mơ̆n anŭn hă. Anŭn. Yua kơ ăt ñu hmâo mơ̆n, hmâo anih anŏ mơ̆n, arăng ngă hră hla ar, arăng duah Yêsu mơ̆n lah, truh mơ̆n anŭn lah. Arăng kla brơi mơ̆n tơm năng anŭn, sa yan ih dŏ kơ duah Yêsu bruă anŭn, tơm mơ̆n anŭn. Kơnuk kơna kla. Samơ̆ dêh, anŏ, wĕ đôč ih kla. Čơh anŏ prăk sang anŭn năng ai arăng kla yơh, anŭn hă. Yơh, anŏ wĕ, kơ arăng wĕ sơpăr anŭn đôč, rĕ dêh, dêh phir anŭn, anŭn ih kla yơh anŭn. Dŏ kla čô, kla abih anŭn yơh, dơ̆ng thŭn anŭn yơh, anŭn. Tui čơđai anet ñu tĭng, hơpô mơ̆n, lơ̆m dêh čơđai anet anŭn. Tui ñu 15 thŭn, 6 thŭn ñu tĭng wĕ abih yơh. Anŭn kâo ka thâo klă yua kâo ƀu ƀuh, tơdah ñu hmâo gĕ hmâo hnik pơ ñu năng ai thăm tui anŭn mơ̆n. Tơdah anŭn ƀơi, tapi ƀơi anăp anŭn hlăm dah. Ñu yap sa ƀô̆ gĕ. Kăn lĕ 10 thŭn, 10 thŭn pơ anăp anŭn ai ñu hmâo gĕ yơh kơ đaŏ. Anai ñu ta mĭn. Ƀơi anŭn 10 thŭn anŭn hmâo gĕ laih ñu kla yơh. Rơma ƀô̆ anŭn, huai mơ̆n dah, dŏ čar Mi anŭn, dui kla mơ̆n dah. Ƀô̆ kơ ră 100, 100, 100 anŭn, ƀô̆ tui anŭn hă. Sa blan 100, sa blan 100. Sa blan 100 tui mơ̆n kla anai yơh. Kla 2 thŭn, tui hla ta yơh, tơdah ta hmâo prăk ta kla sa blư̆, tui hla yơh, anŭn hă. 1 thŭn ta ka hmâo, 2 thŭn, 3 thŭn dơ̆ng, anŭn hă. Pơ mơ̆ng blung ih nao truh pơ Mi dih anŭn lu ayŏng adơi ta nao tui anŭn. Pơ đa ƀu thâo Mi, thâo mă bruă Mi, nao anŭn ñu brơi ta hrăm ƀơi. Đa hrăm rah mơ̆n lah. Hrăm rah lah, mơ̆ đưm gơ̆ anŭn hmâo mơnuih yua dah, kơ rah, pơhrăm, yua dah anŭn hmâo nai hă, nai pơtô anŭn hă. Nai pơtô đa, nai pơtô ƀơi sang. Hă. Laih anŭn ƀing wai ta anŭn, ñu pơtô ta mơ̆n, tơ mơ̆n anŭn. Pih tih anŭn ih nao mơ̆ng kơ ih truh pơ Mi tơm thŭn, tơm blan ih pơdơi. Ñu brơi ih thâo mă, hmâo bruă mă. Kâo anŭn dŏm mơ̆n lĕ. Mă mơ̆ng anŭn, sa wơ̆t tơjuh, dua wơ̆t tơjuh, mă bruă hiam, sa blan dŏm lĕ. Mă bruă yơh. Ƀing gŏp ta đa 1 thŭn. Tui hluai jing, 1 thŭn đa. Hă? Tui hluai jing, tui hluai pô jing. Hluai. Kâo yua kâo hmâo amôn kâo, amôn kâo nao sang hră yơh, anŭn hă. Ñu nao sang hră yơh, ñu pluh dŭm thŭn, 16, 17 thŭn anŭn hă. Ñu nao sang hră anŭn. Arăng djru ñu hĭ mơ̆n anŭn hă, djru kâo čang kâo hmâo bruă yơh anŭn hă. Yua kơ ñu nao sang hră anai, anŭn hă. Yôm, bơni ih lu yơh, ih čang ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng huă mơ̆ yơh. Ka anai mơguah ñu phai laih. Phai kơ anai nô, ñum laih. Ñum laih. Ih ka huă asơi čen mă, ka huă asơi yơh. Huă asơi, huă sŏ lĕ asơi mă tlôn anŭn. Anŭn yơh kơ ră thâo, dah ayŏng adơi yơh, yơh dah nô ih čih, čih anŭn, brơi kơ ñu thâo sang anŭn, yơh dah anŭn. Ih, anŭn jing yom, yơh dah anŭn. Ih čih năng kăn hmâo lĕ, yơh dah nô, anăm ƀơ̆ng mơngăt ôh. Ih, anăm mĭn ôh nô kruh, tơm năng, djơ̆ mơyŭn ih anŭn ƀơ̆. Tơm mă ñu dưi kruh, arăng thâo laih ƀơ̆. Čih hlâo kơ arăng ngă lăn anai, ngă ƀơi lăn anai, ƀu truh mơ̆ ngă anŭn, ƀu hmư̆ ngă anŭn, ƀu hmư̆. Anai ră tơnah ngă lăn anai, năng ai tơm kruh, tơm mơ̆ anŭn ƀơ̆. Anŭn hă. Anŭn hă, tơm mĭn tơ anŭn. Sa dua tơ arăng čang pơblah, Kampuchia mơ̆ng Thái Lan čang blah dơ̆ng, tơm mơ̆ anŭn hă. Anŭn hă. Yơh, yơh. Lĕ truh pơ anai ñu huai ta, nao bruă anŭn, lu, anŭn, ƀuh Jrai ta hmâo mă bruă, yua dah lu công ty anŭn. Tơm năng ih nao yơh công ty anai, công ty adih, tui hluai yơh, tơm hmâo anŭn, anŭn. Hiam yơh, ta bơni Ơi Adai, ta mơsĕt, tơlơi anŭn ta ngă lăng yơh. Ngă yơh, jing. Ngă năng anăm huĭ. Tơdah ta nao git ta huĭ anŭn jing ta hrup ta soh lah, ta huĭ anŭn. Yơh, yơh. Ta ƀuah. Pơ kơ ta hmâo ngă, ta ngă, tơ nao biă ta ñu, pơ ta ƀu ngă anŭn kơ ta ƀuah ta yơh. Ta ƀu lĕ, ta ƀôn sang, ta ƀôn sang ta ñu hil kơ ta anai yơh. Lah. Ai, đơn, mă hyu wă, hrup yơh kơ ană tŏ hmâo anŭn. Mă hyu yơh hrup kơ amĭ ama, hrup kơ ană yơh dah, gŭ nŏng hrup, ơi, dŏ hiăp nanao mơ̆ng ñu tŏ hmâo anŭn hă. Ƀu ñu ră anŭn, yua kơ ta ƀu tui, yua kơ ta ƀu gưt lĕ tŏ hmâo anŭn hă. Ƀu anŭn mơnuih pơkŏn dơ̆ng tai hloh ta ƀu hmâo pơhiăp kơ hmư̆ arăng iâu ră, čih yơh, kơ anai mă bruă djơ̆, nao dŏ dăk, čih mơtam tŏ hmâo anŭn hă. Tui ther ƀu ƀuh mơ̆n, aka, tui anŭn hă? Yơh, yơh. Anŭn hă, anai anăm ƀơ̆ng mơngăt ôh, ih ngă hrup ih pơthâo, čih yơh, ană kơ dah yua kơ ană Jrai ta, ană iâu ta anai, tŏ hmâo anŭn hă? Anŭn. Tơm năng thăm ñu khăp ta, thăm ñu ƀuh jơlan biă mă, tơ, ta kăn thâo lơi, tŏ hmâo anŭn hă? Yơh, yơh. Ră brơi ană kơ dah hơdai ayŏng adơi ta lu ƀu dih yơh tui anŭn yơh. Ok. Tui anŭn ayŏng bơni ih lu ayŏng hŏ. Hŏ sai ƀơ̆ng huă yơh. Bơni lu.